بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dustane ezîz, ezîz birawo ve wawo, ewro seba dînê Îslam ve Quran sohbet kemî. Dînê Îslam rindterin ve kamilterin dînê îlahî yo. Heq Teala dînê Îslam ra bi vesîleyê Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî seba ma rusno ke rayê îbadetê Heq Teala ve rayê rindter heyat derbas kerdan ra musemî bi vesîleyê dînê Îslam. Heq Teala vano ke kam ke dînê Îslam ra qebul mekero, yanî dînê diger ra qebul bikero, no dînê diger ez o qebul nikemî. Feqet dînê Îslam ra qebul kemî. Ve kam ke dînê diger ra qebul bikero, axiret de zerar vîneno ve bîçare maneno. Dîn Îslam be ma musneno ke ma çito bi Heq Teala ra çito nas bikimî. Bi pîyê xo, maa xo çito davranmiş bibimî, çito hereket bikimî bi îno. Kamcî kara ra bikimî ke der dinya de ve axiret de bi saadet biresîmî. Dîn Îslam anca be ma musneno ke kamcî kara ra şikimî bikimî, kamcî kara helal o ve kamcî kara ra nişkimî bikimî ve zerar dano be ma, kamcî kara heram o be ma musneno. Musilman kam o? Musilman bi Heq Teala ve cîhanê axiret, kes ke bi Heq Teala ve cîhanê axiret îman keno ve Hezret Muhammed ra axirin peyxamber Heq Teala bizano ve kulî kara de teslîmê ferman Heq Teala ve peyxamber bibero, no kesî misman o. Yanî Heq Teala ra ve axiret ra îman bikero ve Hezret Muhammed ra qebul bikero ve kulî karo de teslîmê peyxamber ve Heq Teala bibero. No musliman o. Seba Quran kî vanme, kulî desturha ve fermanhayê Heq Teala, emirhayê Heq Teala Quran de mewcud o. Ve Heq Teala Quran ra bi vesîleyê Hezret Muhammed seba ma ve hemeyê însano rusno. Musilman Quran ra bimuso. Quran wendan ra bimuso ve manayê ê ra, manayê a ra fehm kero. Ve anca bi diger însano bimusno. Ve rayê durust ra ez Quran bimuso. Quran rayê heyatê ma musilmanan o ve en rind, rindterin heyat derbaz ken ra ez Quran musemî. Anca ez Quran Heq Teala ra nas kemî ve çito îbadet kemî Heq Teala ra ez Quran musemî. Musulman kulî karhayê xo de ez Quran îtaat bikiro, Qurana taqîb bikiro ve no kitabê îlahî ra bimuso ve ez de dersê heyat bimuso. Kam ke Quran ra îtaat keno, emirhayê Quran ra keno, na dinya de, na cîhan de rûyê xo sipî beno ve hur ve azad heyat derbas keno. Ve axiret de de hem bi saadet reseno, yek heyatê xoş ve rind derbas keno uza. Yek heyatê rehet ve bi saadet heyat derbas keno. Peyxamber ma Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alih nîya vato: En rind, rindterin ve fazîletterin şima o kesî yo ki Quran ra bimuso ve bi însano dîger, însano dîger bimusno. Anca Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve alih nîya vato: Kam ke bi Quran emel bikiro, sono cennet. Ve kam ke Quran ra bi bisto serê xo berzo, yanî Quran ra îtaat mekiro, vatenê Quran ra mekiro, sono cehennem. Heq Teala înşallah ma ra ez musulmananê baqî qerar bidiro, ma ra îtaatê Quran ve peyxamber ve îtaatê xo nesîb kiro, rûyê ma ra sefîd bikiro, sipî bikiro ve ez xafilan ma ra mekiro. Ve axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin.